Kenal Mas Paul nggak? Yang jualan ketoprak. Mas Paul kepalanya kotak gitu, sebelah situ. Oh, sebelah situ. Iya. Mbak. Oh. Yaudah kalau gitu makasih ya, Mbak. Iya. Oh, sebelah situ. Assalamualaikum. Salam. Dede. Iya, Mas. Apa datang? Kemarin. Oh, sama siapa? Dewekan. Oh, sendirian. Aduh. Iya. Orang mau ngapain ke sini? Mau nyari kerjaan. Di sini aja lagi pada susah, nggak ada kerjaan. Apaan aja ke kerjaannya, penting halal. Aja. Ya udah duduk ya, duduk dulu yuk. Iya. Sama si Mbak tuh, ayo. Pak. Ayo duduk dulu yuk. Aduh, kerja apa ya? Sekolah kagak, pinter baca kagak, gimana ya? Nulis aja nggak bisa, bagaimana mau kerja? Apa yang penting halal, Mas? Kerja. Nyangkul nggak apa-apa, nyangkul. Macul. Nggak apa-apa ya. Tahu kan? Saya udah terbiasa di sana di Ya udah, kita laporan dulu ke tempat Pak RT. Ntar nggak enak kita ada tamu dari kampung, ponakan kan nggak enak. Ayo kita laporan dulu ke tempat RT. Iya, Mas. Ayo, ayo. Iya, Pak Rita, mau ke situ tempat Pak RT. Ini siapa? Ini adik saya, mau nyari kerjaan, Rita. Oh, kerjaan di sini. Iya. Lulusan apa? Nggak sekolah dia. Nggak sekolah? Iya. Tapi bisa baca nggak? Boro-boro bisa baca dia. Aduh, mau kerja apa ya? Tahu gimana? Tempat Pak Rita ada? Ya belum ketahuan ada apa enggaknya sih. Ini mau ke rumah Pak RT. Iya. Tapi Pak RT-nya lagi pergi. Kemana dia ya? Wah, kurang tahu. Mau laporan ini, ya? Datang dari kampung, harus laporan dulu kan gak enak. Iya, tapi kalau Pak RT-nya lagi pergi, lebih baik ke rumah itu dulu deh, Babe Uki. Rumah Babe Uki ada nggak ya? Iya, ya. Biar belajar dulu, belajar baca. Kan biar gampang cari kerjaan. Kalau dasarnya nggak punya, nggak bisa baca, susah cari kerjaan. Iya, ini boro-boro punya ijazah, baca aja nggak bisa, gimana Buta? Belajar mau? Mau. Yuk, nanti dianterin ke rumah Babe Uki ya. Iya. Ayo. Nanti arahnya ke sana ya. Ya, ke sana ya, balik aja. Ya, udah ya. Dulu ya. Ya, oke ya. Ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paul. Iya, Be. Sama Mbak Rita juga ini. Iya, ini mau nganterin. Dari mana? Itu mau kemari tuh, Mas Kona itu ada saya. Ade. Iya. Mana ade lu? Oh no. Nih, yang ganteng. Itu ada. Iya. Ade lu? Iya, Be. Oh, dari kampung. Iya. Baru datang. Iya. Oh. Ya itu masukin, aduh masukin gigi, gigi lu. Gigi lu masuk. Iya masuk dah, masuk. Sini. Dah, nampar aja dulu dah, ya. Ini aja. Udah, nampar aja dulu, duduk sini. Ya udah, Pe. Duduk. Sini, duduk situ. Ayo, Pe. Ini adek lu. Iya. Iya. Mana mau nyari kerjaan itu, mana aduh saya juga pusing banget deh. Mana nggak bisa apa-apa. Nggak ada ijazah, nggak bisa baca, jadinya disaranin suruh ke rumah Babe dulu belajar baca. Waduh, semuanya kagak bisa, bingung Babe. Naik motor bisa nggak? Nggak bisa, Be. Ya bagaimana lu bisa, orang giginya lu keluarin aja sih, lu kagak dalam masuk-masukin. Jadi kagak bisa. Jadi ceritanya lu di sini mau ngikutin abang lu. Iya, Be. Mau cari kerjaan. Iya. Bagaimana, Ul? Bang nggak bisa baca tulis bagaimana? Tahu, Pak, saya juga bingung. Makanya kita ajak kemari serahin sama Babe. Babe kan yang bisa, ya, orang bisa. Biar diajarin apa kayak baca apa gitu, biar tahu dia. Itu. Ya udah, Babe ajarin dah. Kalau begitu ya, ntar pelan-pelan Babe ajarin, ya. Ya. Lu sini Ul, tar, ya, Babe ajarin. Ya, kita tungguin. Ngomong Bang Paul, Babe, ya. Saya mau pamit dulu ya duluan ya. Ini Pak Rita mau pamit. Mau ada perlu. Oh iya dah. Mau nganterin aja nih. Iya. Ya. Ya, ini pamit terima kasih ya banget ya, ya Pak Rita ya, udah nganterin. Ya, Babe. Ya. Ya. Bang Badar. Ya. Ya. Makasih Pak Rita ya. Waalaikumsalam. Jadi mau belajar. Iya, Be. Babe bingung ini ngajarinnya apa dulu, penting bisa baca dulu kali ya. Biar lu bisa kerja. Iya, iya dah, iya. Si Nyak mana? Nyak! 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 Ya. Dulu apa sih? Ada tamu nih. Tamu jauh. Apa? Tamu jauh nih si Paul sama Bapak adenya. Paul. Ya. Nih, kenalin Nyak. Ya. Ini Ini siapa? Adanya si Paul. Lah, lu tahu dari mana? Dari kampung. Dari kampung. Lalu ngapa ajir banget ngirimnya dari tadi, perasaan? Dari sononya giginya. Oh, lebih lewat sama Bang Paul. Bang Paul mah asli cuma nyengir baik nih. Dia mah ajirnya ini. Rasanya sih kalau nyari kerja lu cepet dapet kerjaan lu. Orangnya baik, murah senyum. Iya, nyengirnya dari Iya, tadi. namanya. Cocoknya kerja apaan be saya? Udah gampang kerja mah. Lah kerja mah ntar apa lu mau menyon-menyonin kaleng gitu. Buset, orang sampai nyonin Gitu. kaleng. Nya, ini mau belajar. Udah ambilin air minum dulu sama ambil bukunya sama, Oh, iya dah. pulpennya. Heeh, Ntar babe ya, ajarin minum nulis. dulu ya. Iya. Ya, Nyak. Nah, Nya. Ini Nya. minum dulu, Tong, minum dulu. Tuh. Ntar tuh minum. Nah, ini pulpennya sini. Ini belajar baca ya. Ya, ntar babe ajarin, ya. Siapa? Heeh. Ya udah ya, ini pamit dulu, Mam. Nya mau nyuci piring dulu. Ya udah, nya nyuci piring sono. Ya, udah tinggal dulu Ya. ya, Tong ya. Ya. Nih, perhatiin ya. I N I W A T I. Bacanya Ini Budi. ini Wati. Ini kakaknya Budi. Nah, gimana sih? Kakaknya Budi Wati be. Biasanya ini Budi. Biasanya ini Budi. Wati kakak Budi. Iya. Wati adik Budi apa kakak Budi, Ul? Kakak Budi. Ini siapa yang salah ya? Dia bapak yang salah. Kenapa bapak yang disalahin? Ini kan I N I W A T I dibacanya. Ini kakak Budi. Ya juga sih ya. Iya, Be. Biasanya emang ini Budi. Ini Wati. Kakak Budi. Wati kakak Budi. Iya, Be. Ngapa jadi bapak yang salah ini? Tahu gimana itu, Be? Aduh, ini gimana sih? Salah. Udah nyanyi coba nya mana sekali nya. Dulu. Kalau dipanggil sama babe jangan tertumpul aja. Kasih orang ibu benar. Nih, si Badar nih. Pusing sama Badar ini bocah diajarinnya. Emang apa dia? Babe kan nulis ngajarin nih. I N I W A T I. Kata babe ini Wati. Heeh. Lah kata dia ini Budi. Lah ya bener lah. Bener bagaimana? Ini Budi. Kakaknya Wati. Lah kan babe nulisnya ini Wati, kata dia ini Budi. Emang yang benar yang mana? Nah yang bener mah ya ini Budi, kakaknya Wati. Ah, kok pusing udah jadi Marah-marah deh ngajarinnya. Ajarin tuh. Orang lah kalau ngajarin bocah yang sabar apa? Urusin. Gua mau ngopi dulu dah. Pusing gua. Hah? Ngajarin orang marah-marah mulu. Nih ya, sekarang bahasa Inggris ngajarin ya. Kalau satu bahasa Inggrisnya one. Kalau dua, Kawan. one. Iya. Nah kalau tiga, Tuan. empat, Bapak. lima. Tuan. Tuan. Aku tadi begitu jadi tuan orang belakang. Bagaimana urusannya sih orang ini baca bahasa Inggris? Bagaimana juga baru marah-marah? Lu bikin situ ngajarinnya. Emang nggak bisa. Kan pusing kalau begini. Ngajarin bagaimana ini Bang Paul? Susah. Saya mah emang orang nggak sekolah ya begitu. Jadi lambat banget diajarin. Kebanyakan nyengir kali ya. Nanya. Gitu. Nyengir mulu sih tau lu, sakit banget nyengir baik lu. Ya, emang dari sononya sih, Nya. Begitu. Dari sononya ya. Iya, mau diapain lagi? Terus bagaimana ini ngajarinnya? Nyeng-nyeng kalau begini. Tahu ya gimana? Aduh, pusingnya kalau begini. Ah, apa Bebe yang ngajarin lah? Bebe! Be! Ngapa sih, Nya? Pusingnya! Tuh, Babe aja ngajarin lah. Ya ilah lo babe baru menyeduh kopi juga ngapa? Lagi diajarinnya bakon-bakon bawa bawa. Emang lu ngapa? Kalau bawaan baru emang ngajarin apaan bahasa? Apa? Bahasa Inggris. Kalau pakai bahasa Inggris orang ini Wati aja dia kagak paham, kagak ngerti. Disebutnya odol. Benernya pader. Ya bener emang itu mah. Kalau ibu Ibu motor. mother. Modal apa Mother mother? mana sih? Motor. Mother. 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 Iya. Bang murah senyum gitu loh. Iya. Kalau kakak, Kader. kak, Kader. kakak, kak, kader. Terus aja bae lah. Apa gimana kak? Kalau saya keluarga tuh, Kalender. pagi. Puyeng mana tuh? Tuh. Saya aja puyeng pe. Lah ada melebar gua bawa. Ini bagaimana kalau ada yang urusannya susah amat ya? Emang dasar gesek. Udah kan ya. Lah, perasaan babe, lu mirip yang nyanyi itu dah. Bukan be. Mirip. Itu mah kembaran saya kali. Oh, jadi ini diapain ya, Nya? Tahu, diapain? Ini bocah kesambet rasanya ini mah, Nya. Kesambet rasanya ada lu ini mah, Ul. Lu nyanyi aja coba be. Gimana bisa nggak? Bagaimana nyanyi dia? Ya coba. Ini mah rasa kesambet ini bocah kudu di Lu kesambet apa toh? kopiok sama. Ya kopiak dulu kopiaknya biar lu sadar. Ya, otaknya terang. Iya. Ambil bungkusannya, Ambil bungkusannya. Ini saya dari kampung gue kan ya. Rasanya, Iya, iya. masih aja. Ambil bungkusan, kopiok, bungkusannya udah aku terang, senang. Nah, nih, Bungkusannya nih. yuk, nih, ayo ngadep sana, ngadep sana. Depan be. Nah, ngadep depan. Aduh, sini, bapak doain, bapak kopiok, nih oh. Ayo, ayo. Biar lu sadar ya toh. Ya, adek saya biar pada kabur aduh, semua. biar pinter, biar cepet kerja adek saya. Ya Allah, gimana diajarin? Tidak bisa bagaimana sih? Ini bocah rasanya kesambet ini. Rasanya mah kesambet ini. Ayo, saya jangan ngirwe sih. Begininya, Bagaimana? ambil bungkusan. Oh iya dah, iya dah, iya dah. Yuk, nurut tuh. Ayo. Biar nurut ya Tom ya. Pergi sono, jangan ngikutin dia Biar pergi. pinter. Tuh. Ayo, biar Nah. pinter lah. Tuh. Adek saya mau Biar diapain sehat, sekarang? ya. Biar bisa ngomongnya lancar. Nah, mandinya, mandinya, mandinya. Mandiin dah. Tuh, nah. Oke, kamera roll. Action. Ya udah.